137. 137. Chiwui vang eina ivānaongarā Varena ithumli tarākha lumashan khamiwui vang ithumna nathumli hi poli kaja nathum khalatta Vareli ringchikat sāda chikatlu. Otram khangathali tharchikatta ali ningyāng ungngasaklu. Hi nana chikat khangayiya khamashunga khokharum chilāka. Kathara tuina. TNBC wui khamatiya kakashung quatriennial hiwui kakathuma zimiksho ngathor service hili rāzang kahaiya leikashiya Vareshinaobing, nathum katongali welcome sāluishitdalei. Chili ngasoda ithumli program hili mangarumrar sālala, shimwui eina live li ngarumda khalei nathum katongalila Quatriennial Congress hiwui ringkaphā salam hi midalei. Ithumwui program hi lumlāk eina kala ringphālāk eina zatda lei kaji shānkhuida lei. Yaruibingla ngarai kachā nathumla ringphāda leira kaji ina shitsanga. Aja ithumwui ngathor gospel service hili choir pammi kahai, ETNBA choir li tarākha ningshira, choir director Lashio Ngalayo Makan kala music singmida khalei nathumbinglila hikathā ithumwui khokharum hili lumlāk eina thānmida khalei vang nathumli ningshira kaji hi rimeithuida hāngngaiya. Ithumwui program hi leikasā atamwui eina kateokha huimeishonhaira. Kha hipa hi ithumwui camp hinala tāngarok haokida, katotlāk eina masākapai hiwui problem hila ithumda theimida lei. Chivang eina yaruibingli ngarai mamanda atam hi teomeikha thāda huikahai kajiva leida lei, yaruina ningkharak masāmilu. Ithumwui program hiva rāzang mamanranu, ithumwui program hiva zatda khavai sāhaora. Rimeithuida ina hithāda kachithei akha khani sāhaoga. Tangkhul Naga Baptist Theological Association na ithumwui hall hiwui mangāvak stall shomida lei, tara haimida lei, chieina association hili kakatom sāda yaruibingna tara kha lomangmilu kaji hi nathumli chitheikhami sāda lei. Chili ngasoda ashina fruits theisharai kha haida lei, nathumna shaikhangai shaimipaira kala free will eina pheisā hiyākha maleimanei, nathumna mikhangai ningkatong chieina mimilu kaji hi nathumli chitheikhami sāda lei. Chili ngasoda ithumwui catering hi, Congress wui program hi ringphālāk haokida, yaruibingli request sāhaoga, ithumna program kasā atamli kashap eina tangda hall alungli katongana pammi khavai kaji nathumli request sāda lei. Kachikathāli phasāli maringkaphā khalei atam chitharan shimli pamkahaipa china, camp li pamkahaipa china akhana. Chi maningakha, rāzangda khalei ithum katonga, ithumwui program hili sharuk khuisersa, khipākha shongfa khareili mazatmialu kaji hi nathumli request kasāna. Kha ithumwui officials bing kala functionaries bingwui pāngli report sāmipaira. Ithumwui program hi mathang mathang zatda khavai sāsa. Chieina ithumna masot khami laali KKL number 491, quatriennial hymn li 58 hi ithumna sāngarumra kala masot khamiwui seihā hi Reverend Miller Keishing, Pastor, Ningthip Baptist Church. Yaruina khayā kashena nganingkāda khokharum laa hi sāngarumsa. seihā sāsei. Kathara kazingramli pamda okathuili leida khaleiya naongarā ithumbingwui vang kaphā sāmiching kajiya leikashiya Varivara, nali kachungkha ningshiya. Leikhayā ngathor ithumli khuirāmiya. Okathuiwui sinā lupā lanna malokhui kharara, mangatangkhui kharara, kasaka mirin khaksui hila ithumli nana ngarumsangmida, arui ngathor pung atam hitharanli, Varivara nali shitkasanga, nawui naongarā ithumbing saikora hall hili nali chānrāda leiya. Mi avavawui machukda khalei, mi avavawui akānnat Varivara, nana katheina, ithum matheimana, saikorawui akānnat chi Varivara nana samphangngasakmilu. Manglāli thaichamlaga rāda khalei, masaida khalei saikorala chipemkhuida, ithumna nawui mingli, nawui tui lāsak eina, seihā sak eina, tui eina, Varivara sākida leida khalei saikora hi nana shānkhuimida, mi kachivana chikatda khalei saikora hi Varivara nana ningyāng khami atam khangasā ngasakmilāklu da Varivara nali seihā sāda poda lei. Nana rāngarummihaira kajiwui ningkhalum eina ithum ringphālāk eina haophok haira. Varivara, akup eina tangda ithumli mayonmida, ithumli shaikhut kapai saikorawui eina nana ithumli mayonmilu da nali seihā sāda poda lei. Ithumwui kakazip hina naming tekmateivairanu. Program li sharuk khuikida leida khaleiya matuimiranu. Salam tui matuiki kajiya, nawui kharinga tui pāshokkida leida khalei Bible pāmilila, masotlā eina Varivara sāmikida leida khaleiya athumbing saikoralila, Varivara nawui sāngasakngai apong chili nana shichinmida, sākashok saikora naming tekmatei khavai ngasāngasakmilu, kala choir li lungsanglāk eina, Varivara nawui kazingraobingna laa kasāwui mayuk sāda ithum saikorali maholāk eina sāmida khalei saikora chiwui vangla ningshi. Aruila, Varivara, nana athumli shichinmifalu da nali seihā sāda poda lei. Ithum arui ngathor matuimiwui eina, Varivara ithum manglārinwui mirin, Varivara nali ngayolaga ringkhavaiwui vang, ithum Varivara khamong sholaga, wuklung masailaga Varivara nali ngaraida lei. Honda khaleiya ithumwui wuklung, Varivara nawui Manglā Kathara zunmilāklu. Varivara nali ningshiya. Program saikora hi kathānsa, kala Varivara khamatui saikora hi nana shānkhui khami program sāngasakmilāklu. Program hiwui lungli sharuk khuikida leida khaleiya saikorawui tunglila, Varivara nana tharmathengmida kathar khamashung khangarong eina sāshokshap khavai pangshap milu. Saikora hiwui vang Jishu Khristawui ming singda Avāvali seihā sāda kapona. Amen. Yarui pamsa. Seihā sāmikahai ojāli tarākha ningshihaira. Ara ithumna atam hi pangsin khamiwui atam khuikhavai sāsa. Hiwui vang eina Kuira Smart Kashung, General Secretary, TNBC, ojāna atam hi kharā khuimiranu. Ringphāna yarui ngathor mi hi teokha teomeikahai thai. Angayā laa katam tarākha zangngarokda leira, ithum bhap tāya. Kaikhava aruila tamda khalei thai. Kha khikha mathāmana, thāda laa hi trophy khuikhavai kharāna, kha chipa chi kha mamashungnāmeida arui ngathor hi teomeikha thāda. Ithum trophy la khuikhavaila sāsa, kala ithum khalattala mathālāk eina, aja hikathā Congress kharā eina, Congress wui meeting li kharā eina, akha eina akha theikhangarok eina ngasoda, ithum Varelila ithum ning misangkhavai sāsa. Arui ngathorla ithum teomeikha aja kachitheina ngasoda, athumli pāngsingkhavai teomeikha leida lei. Chieina ina rithuida, ishiwui aja service hili, every service kachivali, thāda ithumli Varewui tui masotlā eina khuirāmida khaleiya leikashiya ithumwui Ngariching Living Center, Ojā Huimi, awui khila awuili leida khaleiya Khristawui raobingna ithumli thangkachida Varewui masot laa khuirākhami vang ningshiya. Chieina ashi katongali akhashi hili shokngasakngai. Ashina shokmamānda leilaga kakhaneli Ojā Reverend Ninglungkhai, interpreter, kala Reverend T Ningkhan, interpreter, laga Reverend, sorry, not Reverend, Mister Mathotmi Jajo, Director, TNBTA, ashi kathumla ready kasāmisā. Kakhaneli Ojā Ninglung, Reverend Ninglungkhai, Reverend T Ningkhan, ishiwui, achuwui, shapshinaobingna khamatui atamli khila sāmi. Ningshihaira, ithum hi apong ateiteida kateokha ngarāngaili, ungshung maungta khaleng rokhaira kathālala, yaruina pheomilu. This morning we have a special guest in our midst, and I would like to introduce him. He is none other, he is a friend of TNBC. So I would like to introduce him. So, Sir Chaoran Daimari and his wife, say, Mrs. Daimari, please kindly stand up once and we want to give you a big hand. Okay, please, akhashi apāng phemise. A hi, okay, thank you, sir, please sit, baby. A hi North Bank wui General North Bank Baptist Christian Association chi athumva convention machimana, North Bank Baptist Christian Association. Chiwui association azingli association tarākha lei. Chi Arunachal li leidalei, Assam lila leidalei. Hi ishi TNBC wui arui ot sāngarumda khaleina. Ishiwui missionary ashiwuili haidalei. Missionary kachungkha ashiwuili haidalei. Chieina ashi hi, a hi ar ngayā khaungna. Chieina athum hithāda khaung atamlila ithum kachikathāna samphangkha khararchanla sāmilu. Ithum hi marakhali, yang, thāda khila sāikha, khila tui mangahānkhami pamsāla thāda akhanala rālaga, iwui missionary la kathā, iwui kathā kachipa chila ngahānmilu kachi hi nathumli hāngngaina, ningshilāk haira. Pangsin khami khuikāmi kahai Kuira Smart Kashung, General Secretary, TNBC li tarākha ningshihaira. Ara ithumna atam hi special number nganākhavai sāsa. Chieina rimeikapta ETNBA, Imphal Based Fellowship na special number khare hi mimira, kakhaneli Ramrei Baptist Church wui eina mimira, kakathumali Masotkhon, kala khamateli Ngariching Living Center hithāda ithumna special number hi khuikākhavai sāsa. Ina latluishitta pāshokmida lei. ETNBA Imphal Based Fellowship, Ramrei Baptist Church, kakathumali Masotkhon, kala khamateli Ngariching Living Center hibing hina atam mazangngasakla maron maron eina nathumwui laa hi present kasā miranu. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Hello. This world is not my home. I'm just a passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven a window, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's window, and I can't feel at home in this world anymore. I have a loving mother just over in glory land, and I don't expect to stop until I shake her hand. She's waiting now for me in heaven window, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Just over in glory land, we'll live eternally. The saints on every hand are shouting victory. Their songs of sweetest praise drift back from heaven's shore, and feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's window, and I can't feel at home in this world anymore. And I can't feel at home in this world anymore. Thank you. Hello, check. Tuinganākhuida theikhuingasakmilu. Jishu Khristali kashai chitharan, Varivarā nana ithumli huimiya, ithumli nana ringngasaka, ithumli nana kathar onngasaka. Aja Tangkhul TNBC li leida khaleiya shitkasanga kayākha, akhamawui kathānna sāki kaji naongarā kayākha, Proho Shiyāmei, nali shailaga, makongluiranu, mashimānranu. Aja kathānna kayākhana hotnāda khalei, Varivarāli otram khangathāwa yaokahomabing, association wui, convention wui ot kasābingna kayākha hotnāda khalei, katharan theinikhala da, katharan nikhala da honda khalei saikora hi, aja thot hili, Proho Shiyāmei, rāda khaleiya naongarābing hili nana somilaga, kashimān apong chieina Proho Shiyāmei, arui nawui tui eina nana huikakhuiyana, nana sākakhamiyana kaji chi samphangshap khavai, TNBC li leida khalei kazip hili rāzangkahai ithum saikorali Varivarāwui lukhamashan china nganingmichinglu. Kala nana ithumli nawui lukhamashan, nawui sokhami matakhak kahaiya athei chi ithumwui mirinli kala ithumwui atamli matheingasakmilāklu da, arui ngathor nawui pao khamathā kashā chieina ithum saikorana chili shitsanglaga Varivarāwui lukhamashan chi rāshungmilu kala shokmilāklu da Jishu Khristawui ming singlaga seihā kasāna. Lumashanda khuimilu.